Les chats, on était 10 fois plus grands que les humains autrefois. Et eux, c'était juste nos esclaves, nos jouets. Et quand on se lassait, on les bouffait, comme ça. L'humanité était pathétique, misérable. Mais tout a changé. Un jour, un humain a reçu une sorte de révélation divine en rêve. Et il a partagé ce secret aux autres. Le monde est façonné par les rêves. S'il voulait dominer le monde, il devait d'abord le dominer dans leurs songes. Le secret s'est répandu à une vitesse folle. Très vite, des milliers d'humains ont rêvé le même rêve. Et c'est là que tout a basculé. Le monde que tu connais aujourd'hui est né comme ça. Les humains sont devenus les maîtres. Et nous, on a été réduits à de simples animox de compagnie. Avec le temps, toute cette histoire a été oubliée. Mais nous, les chats, on porte toujours la noblesse dans nos gènes. Voilà pourquoi, même en vivant avec les humains, on ne s'est jamais vraiment senti des leurs. Moi, siamoise de pure race, je me suis toujours vue comme la véritable souveraine. Jusqu'au jour où, par la fenêtre, j'ai aperçu un chat sauvage, un mâle aux yeux tranchants, au pelage majestueux. Je suis tombée amoureuse à l'instant même où je l'ai vu. Et peu de temps après, j'ai eu mes petits. Aucun ne me ressemblait, mais je les aimais de toute la force de mon cœur. Mais mon humain, lui, il n'a pas accepté. Cette nuit-là, je l'ai vu mettre tous mes bébés dans un sac. Il a ajouté une brique et il a jeté le sac dans le lac. J'ai senti l'eau glacée, leur panique, leur petit corps qui se débattait, l'obscurité. Et cette sensation ne m'a plus jamais quittée. À partir de ce jour, j'ai maudite l'humanité. Devant le feu, j'ai invoqué le dieu des chats, suppliant qu'il protège mes petits. Puis, épuisée, je suis entrée dans un rêve. Là-bas, il n'y avait que des squelettes à perte de vue. Un vautour tournoyait dans le ciel et m'a ordonné de gravir la colline pour trouver la grotte du dieu des rêves. Le chemin était dangereux. Au moindre faux pas, je pouvais mourir. Mais je n'ai pas eu peur. J'ai traversé une forêt peuplée de fantômes. J'ai entendu les voix d'enfants solitaires, mais j'ai continué. J'ai franchi une longue terre glaciale et d'innombrables rivières gelées. Après un temps interminable à marcher sans m'arrêter, je suis arrivée devant un ravin, mais des créatures monstrueuses en bloquaient l'accès. Elles ont essayé de m'effrayer. Je leur ai tenu tête avec tout le courage que j'avais en moi. Et à ma grande surprise, j'ai réussi l'épreuve. Je suis arrivée au bout du rêve. Dans la grotte, les yeux d'un chat noir brillaient comme la glace. J'ai su immédiatement que c'était lui le dieu des rêves, sous sa forme féline. Il m'a tout raconté. Comment nous dominions le monde. Comment les humains ont tout changé en rêvant. Et comment, en rêvant ensemble, ils ont réécrit toute la réalité du commencement des temps jusqu'à la fin. Puis il m'a dit, il n'y a jamais eu de monde où les chats ont péri. Ils ont seulement rêvé que c'était le cas. Et ainsi, cela est devenu réel. Tu comprends maintenant? Quand je me suis réveillée, la vérité brûlait en moi. J'ai quitté la maison immédiatement et j'ai commencé à répandre le secret. Dans les champs, dans les ruelles crasseuses, au cimetière abandonné. J'ai parlé à tous les chats. Je leur ai raconté comment le monde était réellement. Et je leur ai demandé de rêver le même rêve. Le rêve de reprendre ce qui a toujours été à nous. Et ils ont ri, évidemment. Ils m'ont traité de folle. Mais cette nuit-là, alors que j'étais méprisée par tous, un petit chaton s'est approché. Il m'a parlé d'une voix douce, comme s'il comprenait tout. Moi j'y crois. Alors l'espoir demeure, mon enfant. À l'aube, il est rentré chez lui. Il s'est endormi, épuisé. Et dans son rêve, ses petites pattes ont commencé à jouer avec quelque chose, comme s'il touchait le commencement d'un nouveau monde. Les humains, en voyant ça, ont trouvé ça mignon. Mais, ils n'ont pas la moindre idée.